Tal tokun saila. Aistala tassoai. Seina takaistoner las pai. Nolla serusta näille patu. Narigun. Nare Marigin. Saimme talu. Toinen tandai katteu. Soin tainera mapamu. Nare on muri. Nora mirigun. Tari. Tandis que les autres Perses sont partis pour la Grèce. Nous sommes ici pour garder ce palais. Xerxès, notre maître, nous a choisis pour veiller sur le pays. Et aujourd'hui, pour le retour du roi et de l'armée, je ressens une vive angoisse qui me ronge le cœur. Car c'est toute la force née en Asie qui est partie. et je crie pour qu'un homme revienne. Oh, pas un messager, à pied ou à cheval, N'arrive à la cité des Perses. Ils sont partis, les généraux perses. Ils jurent qu'ils soumettront la Grèce au joug de l'esclavage. C'est la fleur des hommes de la Perse qui s'en est allée. Et cette terre d'Asie qui les a nourris, gémit et pleure de regret. Tremble, à l'idée du temps, à l'idée qui
L'idée tout haut qui s'étire. Voilà que la destructrice des villes, l'armée royale, est passée de l'autre côté, en terre voisine, sur des radeaux liés par des cordes de lin. Elle a franchi le détroit, telle la Tamalide. Le chef Hugo et la population d'Asie lance sur toute la terre un énorme troupeau humain. Sur une route, par terre et par l'air. Dans ses yeux brille le sombre regard du dragon meurtrier. Et il fonce sur son char syrien, avec un rêve triomphant par son arc. Nul ne saurait se défendre contre cet immense taureau humain. Car l'armée de la paix Le flot invincible de cette mer, car l'armée de la Perse est irrésistible, et son peuple a l'âme intrépide. Mais au piège perfide, tendu par un dieu trompeur, quel mortel pourrait échapper? C'est avec des caresses que la douce athée prend l'homme dans ses filets. Depuis toujours, les dieux ont réservé aux Perses ce destin. Faire la guerre qui dépouille la porte, lancer les cavaliers en d'impétueuses mêlées et anéantir les villes. Et sur la vaste étendue de la mer blanchie par le vent fougueux, ils ont appris à contempler le grand large. Allons, Perse, installons-nous avec sagesse et discernement et examinons la situation du roi Xerxès. Est-ce la corde de l'arc qui a vaincu, ou est-ce la lance à la coiffe de fer dont la force est victorieuse? Mais voici qu'arrive, pareil à la clarté brillante de l'œil des dieux, la mère du roi. Ô reine, mère vénérable de Xerxès, épouse de Darius, salut! Tu as partagé la couche d'un dieu des Perses, et tu auras été la mère d'un dieu, si la chance antique de ce peuple n'a pas tourné. J'ai quitté le palais couvert d'or et la chambre que je partageais avec Darius. Moi aussi, je sens mon cœur déchiré par l'angoisse. J'ai peur que notre trop grande richesse
ne se renverse et ne change en poussière l'édifice du bonheur qu'éleva Darius. La foule n'y respecte, ni ne vénère les trésors qui n'ont pas d'homme pour les défendre. Oh, si notre richesse est intacte, je crains par nos yeux, car l'œil d'une maison, c'est la présence du maître. Fidèle Père, je demande votre avis. C'est un des conseillers dévoués que tout adresse. Une multitude de songes m'obsède chaque nuit. Depuis que mon fils s'en est allé ravager la terre d'Ionie. Mais écoute-moi, jamais je n'ai rêvé aussi nettement que la nuit dernière. Deux femmes, merveilleusement pareilles, sont venues vers moi. L'une portant les vêtements perses et l'autre habillée à la mode dorienne. L'une habitait la terre grecque et l'autre la terre barbare. Elles se querellaient et mon fils cherchait à les contenir. Il leur a posé sur le nuque l'armée et les a attelés à son char. Si on se présentait docilement aux reines, l'autre se débattait et mit en pièces l'armée du char. Mon fils, Xerxès tomba. Et son père Darius, qui était présent, le prit en pitié. En le voyant, Xerxès lâcha ses vêtements. Voilà ce que j'ai vu cette nuit. Ensuite, je me suis levée et je me suis approchée à l'autel du Dieu qui nous protège. Et j'aperçois un aigle qui s'envole vers le poing du fuego. Et j'en reste muette de peur. Sitôt après, je vois un faucon qui fonce sur lui et que ses serres déchirent la tête de l'aigle qui s'abandonne sans se défendre. Pour moi, le sang fut horrible. Si mon fils est réussi, il sera un héros magnifique. Il s'y perd. Il n'a aucun compte à rendre à son pays. Et s'il est sauvé, il sera toujours le maître de cette terre. Mère, nous ne voulons ni t'effrayer ni te rassurer par nos paroles. Va, supplier les dieux. Demande-leur de répandre leurs bienfaits sur toi, tes enfants, ton pays et tous tes amis. Verse des libations à la terre et aux morts. Demande de tout ton cœur à Darius, ton époux, de n'envoyer des profondeurs souterraines que des joies, et de garder le reste enfoui dans les noires ténèbres de la terre. Voilà ce que je te conseille du fond de l'âme. Et peut-être ces visions auront d'heureuses conséquences. Je reconnais là ta fidélité à mon fils et à ma maison. Puissent tes paroles s'accomplir. Mais d'abord, ami, je voudrais savoir en quel endroit de la terre est située Athènes. Loin, vers l'ouest. Et mon fils voulait conquérir cette ville. Oui, car toute la Grèce aurait été soumise au roi.
Leurs mains tiennent-elles les flèches qui bandent l'arc? Non, mais l'épée pour le combat rapproché. Au bras, ils portent le bouclier. Qui est le chef? Le maître de leur armée? Ils ne sont ni esclaves, ni sujets de personne. Comment peuvent-ils résister aux attaques de l'ennemi? Ils le peuvent si bien qu'ils ont détruit la grande et magnifique armée de Darius. Ce que tu dis là doit tourmenter les parents de ceux qui sont partis. Il me semble que tu vas très vite apprendre toute la vérité. Oh, ville de toute l'Asie! Oh, terre des Perses! Il a fallu un seul coup pour anéantir ton grand bonheur et détruire la fleur de la Perse. Hélas, Perse! L'armée barbare a péri tout entière! Atroce! Atroce souffrance! Atroce souffrance! Imprévue! Déchirante! Imprévue! Déchirante! Perse! Pleurer à la de la débâcle! Oui, quand tout est perdu, Perse, je vous conterai les malheurs qui nous ont été réservés là-bas. Hélas! Quelle infortune! Hélas, Quelle infortune! quelle infortune! C'est donc en vain que tant d'armes sont passées de la terre d'Asie en terre ennemie. Les rivages sont couverts de morts qu'un fatal destin a fait périr. Malheur! Tu dis que les hommes que j'aime sont battus par les vagues et roulent sans vie, emportés, errants, dans leurs vêtements flottants. Les arcs nous ont été inutiles et notre armée a été anéantie, écrasée sous le choc de leurs navires. Hélas, pousse le cri de la détresse et du deuil, sur le malheur, Tous les malheurs de Perse. frappé par les dieux d'un désastre total. Hélas, notre armée est détruite. Hélas, notre armée est détruite. Athènes, ton souvenir me coûte, hélas, trop de larmes. Athènes est à mon malheur un nom odieux. D'innombrables femmes perses sont devenues des mères sans fils, Ni époux. ni époux. Non! Je suis restée là, misérable, sans voix. Le désastre est trop grand, et n'y permet ni au mot, ni aux questions sur nos malheurs. Décris en détail la catastrophe. Dis-nous quels sont, parmi les chefs, ceux qui ont survécu, et quels sont ceux dont nous devrons porter le deuil. Success!
et vois la lumière. Par ces mots, inonde l'instant, une grande clarté. C'est un jour éclatant, après une sombre nuit. Mais attends, Barès. Maintenant les rochers de la côte. C'est un Pégastagone. Une ère d'avance de l'île d'Ajax, battue par les flots. Autour de l'île des Colombes, Barandakès, tous les trois, vaincus, la tête brisée contre le dur rivage. Et Artaphénès, Négabaten, Amistress, on chute du même navire. Magistress a vu en mourant sa barbe changer de couleur dans le Tels sont les chefs dont je me souviens. Mais nos malheurs sont innombrables, et je n'en rapporte ici que quelques-uns. Qui te donnait les pères. Sur mes pères. Les barbares avaient l'avantage. Les Grecs n'avaient que 300 vaisseaux. Xerxès, lui, en dirigeait 1000. C'est un dieu qui a détruit notre armée en mettant dans la balance deux parts de chances inégales. Lorsque la lumière du soleil décline, et que paraît la nuit, les Perses montent sur leur navire, et chacun navigue au rang qui lui a été attribué. Et toute la nuit, les chefs tiennent leurs bâtiments prêts à appareiller. La nuit s'écoule, et l'armée des Grecs ne tente aucune sortie. Quand le jour aux blancs chevaux répandit sur la terre sa clarté éblouissante, une clameur retentit du côté des Grecs. Les barbares furent saisis de terreur. Car les Grecs n'en tenaient pas leur hymne solennel pour fuir, mais pour aller au combat. Les rames s'abattent, et frappant l'eau profonde avec bruit, ils arrivent à vive allure devant nos yeux. Au début, le torrent de l'armée perse résiste, mais comme les navires étaient nombreux et dans une passe étroite, ils ne pouvaient s'entraider et se percuter les uns les autres. Alors, après les avoir habilement encerclés, les navires grecs les éperonnent et la mer disparaît sous un amas d'épaves. Des plaintes mêlés de gémissements résonnent jusqu'à ce que le sombre regard de la nuit vienne
voyant l'immensité de ce désastre, pousse un cri de désespoir. Il était assis en un point d'où il pouvait tout observer, sur un tertre élevé près du rivage. Il déchire ses vêtements et donne l'ordre à l'armée de terre pour se précipiter dans une fuite éperdue. Ah! Destin abominable! Quand tu as dessous les espérances des pères! L'armée s'est décomposée sur la terre des Béotiens. Beaucoup d'entre nous moururent de soif et de faim en territoire phocydien et en Doride, puis dans la plaine de la Chaille. Une nuit, un dieu déclencha un hiver précoce qui fit geler le cours du Strimone sacré. L'armée tenta de traverser le fleuve glacé. Et seuls ceux d'entre nous qui essayèrent de passer avant que les rayons du soleil ne se répandent sur la terre furent sauvés. Car le disque lumineux, en réchauffant le cours du fleuve, ouvrit une brèche en plein milieu. Les hommes tombèrent les uns sur les autres. Heureux ceux qui rendirent vite l'âme et la vie. Les Perses vont gémir et pleurer sur la jeunesse aimée, sortie de leur terre. Voilà la vérité. Et mon récit laisse de côté bien des malheurs. Infortunée que je suis. Ah! Image précise dans la nuit de mes rêves. C'est pourtant très clairement que vous m'aviez annoncé ces rêves. En anéantissant la fière et innombrable armée des Perses, tu nous as plongés dans les ténèbres du deuil. Les femmes déchirent leurs voiles et inondent leurs seins de larmes. Elles répandent partout les sanglots de leur tristesse. Oh! Oh! Destin abominable, comme tu as
les a pris avec lui. Hélas, Cercès les a perdus. Hélas, Cercès les a menés en mer, sur ces vaisseaux, avec une folle imprudence. Malheur, crie et déchire-toi, hurle les souffrances jusqu'au ciel. Malheur, entre ta voix misérable, clame ton désespoir. Oh! Ces navires, tels de sombres oiseaux, aux ailes rapides, les ont emmenés. Et ces navires les ont perdus dans des abordages désastreux. Cruellement battus par les vagues, Cruellement battus par les vagues. ils sont déchiquetés. Hélas! Sur toute la vie, pendant longtemps, On n'obéira plus à la loi des terres. On n'obéira plus à la loi des terres. On ne paiera plus le tribut imposé par le maître. On ne ploiera plus le genou pour recevoir les autres. Car la puissance royale n'est la plus. puissance royale n'est plus. La langue, elle aussi, ne sera plus bâillonnée. Ne sera plus bâillonné. Le peuple parlera librement. Car le joug de la force sera tombé. Le joug de la force sera tombé. L'île d'Ajax, cette terre ensanglantée, battue par les vagues, est devenue le tombeau de la puissance. Malheur, crie et déchire-toi, hurle tes souffrances jusqu'au ciel. Malheur, entre ta voix misérable, clame ton désespoir. Amis, tout me paraît aujourd'hui submergé par la peur. À mes yeux se révèle la malveillance des dieux. À mes oreilles résonne une clameur parfaite pour me guérir, et une épouvantable terreur étreinte mon âme. Allons, amis, faites retentir des hymnes. Évoquez le divin Darius, pendant que j'adresserai au Dieu des enfers mes hommages. Kintaj Salare, Converne Gamalan,
Comme vache de mécanage, Divinité des enfers, terre, et toi, roi des morts, faites remonter l'âme de Darius à la lumière. Mon cache de Magalagash. Comme M'entend-il que le roi bienheureux, l'égal des dieux, comprends-tu ce néant et des plaintes, du fond de l'ombre, m'entend-il? Comme Benganaj Benekosh, comme Est America Belois, Magesta Nagalat. Et vous aussi, père bienheureux, laissez monter devant le larmes le magnifique, le Dieu des pères. La brume de la mort plane sur nous. Toute notre jeunesse est perdue. La poitrine et la terre s'ouvre. Mais parle vite. Quel est le nouveau malheur qui frappe les Perses? Je n'ose te regarder. Je n'ose m'exprimer devant toi et dire des mots cruels à ceux que j'aime.
Eh bien, c'est à toi, noble épouse, d'arrêter tes pleurs et de me parler clairement. Les malheurs guettent toujours les mortels. Darius, en quelques mots, je te conterai tout. La puissance perse est complètement anéantie. Notre armée tout entière a été détruite près d'Athènes. Lequel de mes fils a conduit notre armée là-bas? La Doxaxès, qui a vidé toutes les plaines du continent. Est-ce par terre ou par mer que ce malheureux a tenté ce coup de folie? Par les deux voies, avec 2 armées et sur 2 flancs. Un Dieu assez puissant, hélas, a sans doute égaré sa raison. On en voit le résultat de la catastrophe qu'il a causée. Ce désastre a-t-il donc exterminé tout un peuple par le fer? C'est pour cette raison que la ville, vidée de ses hommes, se lamente. Oh! Quel malheur pour notre armée! On dit que Saxès, seul, abandonné. Mon fils a-t-il une chance de salut? Il a gagné le Pointe facilement, où se rencontrent les 2 territoires. Là-dessous, les nouvelles sont précises, indiscutables. Ils ont été prompts à s'accomplir, les oracles. Et c'est sur mon fils que Zeus a précipité l'exécution des prophéties. J'espérais que les dieux mettraient plus longtemps à les réaliser. Mais c'est mon fils lui-même qui, avec l'imprudence de la jeunesse, sans comprendre, a causé cela. Il a cru pouvoir, lui, un mortel, triompher des dieux, de Poséidon surtout. Comment ne pas croire après cela qu'il a été frappé de folie? C'est de la fréquentation d'êtres malfaisants que le fougueux Xerxès a tiré ses leçons. On lui disait que tu avais conquis d'immenses richesses, tandis que lui, lâche, n'augmentait pas la fortune paternelle. À force d'entendre les sarcasmes de ces infâmes personnages, il a décidé de lever une armée pour attaquer la Grèce. Ainsi, ce sont eux qui sont à l'origine de ce désastre colossal. Le premier chef de l'armée fut Médos. Son fils termina son œuvre. Après lui, Kyros, qui, en prenant le pouvoir, offrit à ses sujets la paix. Il conquit le peuple des Lydiens et des Phrygiens et soumit par la force l'Ionie tout entière. Les dieux lui étaient favorables parce que c'était un sage. Moi-même, lorsque la chance m'eut accordé ce que je désirais, j'ai fait maintes campagnes à la tête de nombreuses armées, mais jamais je n'aurais infligé pareil désastre à mon pays. Xerxès, parce qu'il est jeune et qu'il pense comme un jeune, a négligé mes recommandations.
en ne portant plus la guerre sur le sol grec, même avec une plus grande armée de Mèdes, car la terre elle-même est leur allié. Que veux-tu dire par là? Les mortels ne doivent pas élever de pensées au-dessus de leurs conditions, car la démesure en mûrissant produit le blé du malheur qui ne donne qu'une moisson de larmes. En voyant ce châtiment, rappelez-vous Athènes et la Grèce, et que nul d'entre vous n'aille, méprisant son destin, convoiter celui d'autrui et renverser lui-même son grand bonheur. Zeus punit les pensées prétentieuses et les fait chèrement payer. Puisque Xerxès manque de bon sens, que vos sages reproches le ramènent à la raison, et qu'il cesse, par son insolente audace, d'offenser les dieux. Je retourne sous la terre, dans les ténèbres, je vous salue. Même dans l'affliction, offrez à vos âmes le plaisir de chaque jour. Chez les morts, la richesse ne sert à rien. Ah! Quelle belle grande vie nous avons menée! Dans nos villes, lorsque le vieux, le tout-puissant, Le bienfaiteur! L'invincible roi Darius! l'égal des dieux, régnait sur ce pays. D'abord, nous déployons aux yeux du monde des armées entraînées qui organisaient les sièges selon les règles. Et des retours, sans peine et sans douleur, ramener les soldats dans leur foyer. Heureux! Combien de villes a-t-il prises? Et combien se sont soumis au roi? Des îles aussi, baignées par les vagues, Proche du Cap Marin, Face à nos territoires, Lesbos! Mykonos! Indra, Minos! et les riches villes grecques de la région d'Ionie, Conquise par sa sagesse, et la vaillance inlassable de nos soldats. mais aujourd'hui, avec les défaites, ce que nous avons essayé sur les mers, Nous subissons un changement assurément voulu par les dieux, malheur à moi. Avec quelle cruauté la fatalité a-t-elle frappé la race des Perses? Misérable, que vais-je devenir? Je sens ma force m'abandonner. Je pleure. je pleure, Je je pleure, Roi, roi, sur notre armée, superbe, l'immense de la défense perse et
sur ces splendides galeries que le destin approché. Le pays gémit sur la jeunesse sortie de sa terre et massacrée par Xerxès. La peur de ce pays, dernier d'hommes, des archers triomphants, sont descendus chez Hermès. Pleurons! C'est l'Asie et sa terre, roi de ce pays, qui a plié le genou. C'est donc moi, malheureux, misérable, qui ai été le fléau de mon peuple. Que vos lamentations s'élèvent en des gémissements lugubres. Maintenant, le destin s'est retourné contre moi. Vous déplorez les coups terribles qui t'ont frappé sur mer. Je vais crier et me lamenter. Je vais pleurer sur le pays et sur le peuple. En larmes, je vais hurler ma plainte. Hadès nous a tout pris. Avec sa flotte de guerre, il a pesé sur la balance et fauché le plein sinistre et le rivage maudit. Où sont tes compagnons? Tous perdus, tombés dans le navire. Et où sont Malheur, malheur à moi. Ils gisent pantalons, tous ensemble. Hélas, hélas, sous la côte rocailleuse. Mon cœur crie, il crie du fond de mes entrailles. Le chef de mon armée ne sont plus. Ils sont péris, hélas, sans gloire. Nous sommes frappés par le destin, à jamais.
sont de vrais guerriers! J'ai vu de mes yeux un désastre imprévisible. Tu veux parler de la défaite de la flotte de guerre? Devant ce réveil, j'ai déchiré mes vêtements. Hélas! Hélas! Pleure. Pleure sous notre défaite. Hélas! Hélas! Malheur! Malheur! À mes cris, réponds par tes cris. Frappe-toi, frappe-toi, gémis pour moi. Je pleure et je suis baigné de larmes. Réponds à mes lamentations par les tiennes. Hélas! 3 fois hélas! Des coups sinistres vont donner aux cris et aux gémissements. Frappe-toi et lamente-toi. Douleur! Oh, douleur! Et maintenant, pousse un grand cri. Douleur! Oh, douleur! Enlâche-toi les chevaux et pleure sous l'armée. Appelle-moi! Appelle-moi et au Que tes yeux soient mouillés de larmes. J'en suis À mes lamentations, réponds par tes cris. Hélas! Hélas! Pays perse! Le malheur marche sur ta terre! Hélas, hélas, et encore hélas, tous ceux qui ont péri. Hélas, hélas, et encore hélas, sur les navires à triple rang des rames. Je t'accompagnerai de mes tristes sanglots.